الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Oquğanım ayette Yüce Rabbimiz Allah böyle buyura, İlâhıñız tek bir olğan Allahtır. Ondan başqa ilâh yoqtır. O, Rahman ve Rahimdir. Oquğanım hadis-i şerifte ise Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, böyle buyura, Kim çin yürekten Allahtan başqa ilâh olmağanına ve Muhammed Allahnıñ elçisi olğanına şaatlıq etse, Allah oña ceennemni haram qılar. Sayğılı müminler! Bir söz tüşüniñiz. Adamnı mümin ve musulman yapqan. Bir söz tüşüniñiz ki, bizlerni qulğa qul olmaqtan qutarğan ve tek Allahqa qul yapqan. Bir cümle tüşüniñiz, ayatımıznıñ manasını, yaratılışımıznıñ ğayesini ifade etken. Bir söz tüşüniñiz, insannıñ ahiretini ve ebediy hayatını qurtarğan. İşte bu söz kelime-i şehadettir. Yani şaatlıq sözleridir. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah Kelime-i şehadet, şaatlıq. Bir musulman, Allahqa işanğan insan neçün şaatlıq yapa? Şaatlıq yapmaq demek, bir şeyni körmek demektir. Bir şeyge nazar taşlamaq, bir şeyni tasdıqlamaq demektir. Kerçek iman etken insan, sıdqan min qalbihi, işte Peyğamber Efendimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadis-i şerifinde aytqanı kibi, yürekten, çün yürekten inanğan insan şaatlıq ete. Nege şaatlıq ete? Allahu Taalânıñ yaratqan bütün mahlüqatnıñ, Ma halaqta hâzâ bâtila, boşuna yaratılmağanını körgen insandır. Allahu Taalânıñ bütün yaratıqlarını bir ğayenen, bir nizamnen, bir tertipnen yaratqanını körgen insan, işte, musulmandır ve bunıñ içün şaatlıq eter, tasdıqlar. İmanınen, qalbinen, çin yürekten bunı tasdıqlar ve der ki, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah. Yani bu sözlerni aytqan insan Allahtan ğayrı ilâh, Huda olmağanına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ onıñ qulu ve peyğamberi olğanına şaatlıq etemiz. Kelime-i şehadet birinci künden başlap İnsannıñ ayatını soñ nefesine qadar devamlı aydınlatqan bir aqiqat beyanıdır. Kelime-i şehadet, ömrümiz boyunca kerçek müminler kibi yaşayacağımızğa Rabbimizge bergenimiz sağlam bir sözdür. Kelime-i şehadet, Yaşağan yerlerimiz, tillerimiz, ırqlarımız farqlı olsa da, bizlerni aynı inanç, aynı duyğu ve aynı ğayelerde buluştırğan, bir-birimizge sım-sıqı bağlağan ve Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizge, ümmet etken bir tevhid beyanıdır. Ürmetli musulmanlar! Bizler yañı doğğan evlâtlarımıznıñ adlarını qoyğanda, olarnıñ sağ qulağına içinde şeadet sözlerini, sözleri olğan ezannı oquymız. Sol qulağına aynı şehadetni tekrarlağan iqamet söz söyleymiz. İslâmnı qabul etkenlerge evvelâ kelime-i şehadet ögretemiz. Ölüm töşeginde yatqan ağa-qardaşlarımızğa kelime-i şehadetni telqin etemiz. Aziz müminler, kelime-i şehadet sözü öyle bereketli bir sözdür ki, öyle bereket, o qadar mana, büyük mana taşıy ki, Er muhtac olğan kimse qıdırğanını, qıdırğanını onda tapar. Bunı bir mazlumğa oğrağan, bir zulumğa oğrağan bir mazlum kimse aytqanında, Zalımnıñ zulumı olsa, mazlumnıñ Allahı vardır, dep aytmaqtadır. Bunı bir öksüz kimse söylegende, Tayançım, sığınağım, sığınacağım, Ümütim tek Sensiñ, ya Rabbi, degen olur. Bu kelimeni bir alim söylegende, Mutlaq bilginiñ çoqrağı Sensiñ, Allahım, Sen er şeyni bilicisiñ, degen olur. Bir idareci bunı aytqanında, Rabbim, Senden başqa ğalip yoqtır, küç ve quvetniñ tek saibi Sensiñ, degen olur. Unutmamaq kerektir ki, kelime-i şehadet bir bütündir. Tek Eşhedü en lâ ilâhe illallah dep de, ekinci qısmını qabul etmegen kişi iman etken olamaz. Allahqa, Peyğamberimizge şeksiz-şübesiz imandan mümin, yani Allahqa ve Peyğamberine inanğan bir mümin, bir musulman olmaq mümkün degil, ekinci qısmını aytmazdan. Bu esas, başından başlap qıyametke qadar İslâmnıñ iç deñişmeycek bir aqiqatıdır. Aziz müminler! Yüce Rabbimiz bizlerni kelime-i şehadetniñ bereketinen bir an bile mahrum etmesin. Bu bereketten bizlerni mahrum etmesin. Bizlerni Onıñ razılığı çerçevesinde ömür sürgenlerden, soñ nefesini de kelime-i şehadet ile vergenlerden eylesin, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve ilâhukum ilâhun vâhid, lâ ilâhe illâ huve'r-rahmânur-rahîm. Sadakallâhu'l azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء. وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Alla Taalâ buyura ki, Şübesiz, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.